Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Ignisa na sa Bicol Net TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I ask your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Let's Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi ba ako gwapo? Hindi ba ako gwapo? Serbisyo Asin Riparo. Thank you, Lord. Salamat tabi, Lord. Buhay pa po ang sa indong lingkod. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan.
Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, na digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Lunes, Monday. Pet sa 5 na po kita ngunyan kang bulan na Pebrero. Taon 2024. Sabayan po nindo sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari. Mga mangyayari. Mga nangyari na sa tuyang palibot. Siyempre po sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Taman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, arog kay Sir Gaston Cesar Nibres Nieves. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa sa chikiting ni Madam Maylene na happy birthday tabi. Siyempre mga tugang sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon niya. Dahil nanggad nindo paglingawan Ma'am Maria Teresa Cardosa, Richelle Montero Malyari, Sir Ted Ramos, dahil nanggad nindo paglingawan na sa kuyang permintugon na iringatan tapo ang sa tuyang mga sadiri. Wara man po ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Bagong iyo tabi Ma'am Elena Valenzuela dyan sa Agna humapon. Maray na pagkaaga po sa indo dyan. Sige tabi, mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong forever na servidor. Dahil lang po pag-traidoran. Padagos po ang sa tuyang serbisyo. Kunday po nindo ako kaya sampangan, day po nindo ako pag-traidoron, day nindo ako pagtalikodon. Harampangon po nindo ako. Yan kung kaya nindo. Yo. Mga tugang Manny Moxeya po ini na buhay pa po. Live na live kita mga tugang sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro nila doon. Sabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot ni Mogmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan na ano man po ang sendong pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po kitang maugma. Happy na, enjoy pa, relax. And mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Yo, bawal ang kidit. Madya ka mo sa Kabikulan, lalo na digdi sa probinsya kang Albay, nagpupusngak naman si Bulkang Mayo. Nagpapapansin naman si Bulkang Mayo. Gari sumindabayan man sa tuya si Bulkan. So iururagan sa ko. Iling mo na hindi si Rodel, libakon mo nga yamano, tabaad ako malibak.
Day kayan tamaraw siya. Good morning, Sir Mox. Happy listening po sa gabos na staff kang Public Safety Office. Diyan po sa Tabaco, asin sa Traffic Management Unit. God bless po. Always more power. Sabi ni Ma'am Rochelle. Kumusta ko man si Wad Henny Colarena? Ang mahiguso na pamayok kang Public Safety Office kang syudad. Mahiguso ng si Wad Henny. Iringat man kamo dyan, Ma'am Elena Capos, kompetente sa mga nakantabay tulo sa tuya. Paki-like and share na lang po, ano? And paki-follow man po kan sa moyang Facebook page, Bicolnet TV. Ugwa po dyan ki Bicolnet TV Tabaco, may Bicolnet TV Bakakay. Paki-share na lang po, ano? Paki-follow. Yo. Siyempre, mga tugang live man po kita sa Facebook account kan sa indong lingkod, Manimok Sulbutana. Paki-follow man po and paki-like and share. Yo. Sige. Di Lunes tabi ngunyan, Rodel. Ano sa tuyang mga riparo? Apwera kang isi-share ko sa indong istorya. Kung natatakang nakaaging simana, ditan pa kita. Ditpan kita. Bata ako tabi del pigsaro-saro ko na nagpaaram na ako. Paano na kan sumanga kayamanan ko, sumalato ko. Paano kan sumawawalatan ko mag-iiriwal? Yeah? Dakol baga kitang malato. Oro ektaryang malato tabi Reynaldo Cabigaw. Ano to? Tubod ka na igwa ko ki ektaryang malato. Ngunyan, pag nawara ako, si Seketon mamana. Sumalato. To. Isi-share tayo yan, ano, ako taday naman ako nagtutubod kan mga arugam, pero epektibo talaga. Epektibo. Una ko kang uso pa yan kan mga panahon. Epektibo pa palan ko niya. Inutang ko na tabi ka mo ha, kung ikatabi nagdadangog ko niyan o kaya naghiling, o kitabi ako. Dahil ka po nagtrayumpo. Dahil ka po nagtrayumpo. Sabi sa kuya, mapirakon ka na pala. Dahil ka ngaya kayang hampangon, dahil ka ngaya nakukuhaan ki ebidensya, dahil ka ngaya kayang kasuhan, kaya ngaya sa ibang paagi ka. Sa ibang paagi ka. Sa ibang paagi ka. Apod ka ini, prinaject. Pati pala niyan, may project. Sa iba kang bagay, prinaject. Pinasubkontrak ka pa. Pinasubkontrak pala na ko tabi to. Siya dahil man pwedeng gumibo ka yan, wala man siyang pagkaaram da. May sinugo, pinasubkontrak. Pinasubkontrak. Pinasubkontrak kita tabi to. At yan istorya taya. Dumansinda sa kampo ni Yodimon. Dumansinda duminuma. Yogon mo eh. Dahil ko na ilaborar na maray kung ano pa man, basta dumansinda sa kampo ni Yodimon, duminuma. Sa kampo ni Yodimon. Dahil nga ni kaya sa Arampanga. Dumansinda sa Kadikluma. Pinasubkontrak pa. Yogon man tabi, Tutor. So, imbis na ika na makontrata, pinasubkontrak mo pa. Isang kuya, iguang ng harana. O sa kayo doon, kanta. Ano nangyari, Digdi?
Sige, tabi mga tugang ha. Tagtawad ha, pag-irestoryan tan tabi, Choterso. Pero okay na tabi ako ha. Okay ako. May kaipuan lang kitang ipapala pa. Yo? Nganing masiguro kitang okay talaga kita. Yo? Ano sa tuya mga riparo ngunya na Lunes, kasud matabi, alboroto si Bulkang mayon. Alas 4:37, phreatic eruption. Kasud manghapon. Yo kaya naman na nagkaburukag naman so mga yaon dyan sa pamitsan kang bulkan. Pero ang sabi kang provincial government po kang Albay na dai po sinda mapatupad nin evacuation. Kung 2024 na ngunyan, may panibago na naman na budget. May bago na naman na budget. 2024 na baga. Dahil databi mapautob nin evacuation ng provincial government kang Albay. Ang bulkan tabi ngunyan Choterso nasa mantinido po na nasa alert level 2. Oy, dangog tabi ka mo ta. So, pigsasabing long weekend, ngunya na simana, ang pitsa 8 palang tabi kayan, pili man sana. Pili man sa ng mga lugar, digdi po sa Pilipinas. Pili man sa ng lugar pala, ang special non-working day sa Pichaucho. Bako manggabos. Ang siguradong piyesta opisyal sabi kan mga gurang sa Picha 9. Pero ang Picha 8 may pili lang pong mga lugar ha. Sige taramon taya. Oy, ang Land Transportation Office Bicol, puspusan mo niya na pag ginagigibon nindang checkpoint para po ipautob ito pong pigsasabing no registration, no travel policy. Kaliwat kanan mo niya ang mga checkpoint na pinagigibok ang LTO. Mahiling mo dyan tabi, Sir Ted Ramos. So mga daing restro, daing mga lisensya, pag may checkpoint, auto nagkateripon sa gilid kan tinampo. Kailing ko nga ni si Sir na maestro sa Sarong High School, natataday nakaagi si Sir na may checkpoint pala naman sa inota. Ano ang problema ni Sir taday nakaagi sa checkpoint? Ano ang problema ni Sir? Si Sir may helmet man, nahiling ko may helmet. Nakamotor. Kaya lang duman sa inutan may checkpoint. Tatade nakaagi si Sir. Magayon. And mga tugang presyo databi kang GG. Anong GG? Galunggong. Inaasahan databing mababa na databi. Ini matapos pong ilip ang close fishing po duman sa Palawan. Mababa na da su presyo databi ka GG, Sir Anton Borsi Sr. Cho Anton, good morning tabi, Cho Anton. Kay Julian Bilulo, good morning tabi. Kay Marisa Nunez. Kay Ma'am Pen Bas, morning po. Kumusta na tabi, Cho Ton? Gariday na kita nagilingan. Haloy nade. Choton, kari maghilingan na naman kita kayo sa mga masunod na mga bulan. Automatic na yan. Sir Anton Borsoy, good morning. Ang Pilipinas databi may planong magbakal nin kainot-inote na submarine. Kolonya dyan na submarine. Kainot-inote databi Cho Anton na submarine, mabakal databi ang Pilipinas para maproteksyonan taso katuyang area of responsibility. And mga tugang, igwa po paglangkaw na naman kan mga produktong petrolyo sa aga. Sinurunod-sunudan kita. Ang presyo ngunyan kan produktong petrolyo masitinta na masitinta. Madali na naman. And syempre mga tugang sa mga panginot na barakalon ay padagos ang paglangkaw. Ay man kinagbababa.
Iba na sa nangunya na nagbababa. Choton, kung ang nagbababa na sa nangunyan, so utong sa rumbaga. Minsan kusang nagbababa. Minsan kay puan ibaba. Tago kayo tabi, Sir Ted. Ay, Jan Paul Reunion, good morning. Yan tabi mga tugang sa tuyang mga pag-orestoryahan na mga riparo. Ngunyan pong aldaw kita nin Lunes. Petsa 5 tabi kang Pebrero taon 2024. Sige, pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po yan makuha. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po ki dorm, boarding house. Yaon dyan, MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sige po. Salamat po, Madam Maylene. Ingat po, Permi. Kasabay taman dyan sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Burse, ang satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. Siyudad ng Tabaco, and kay Cons Irene Morales Pahot. Andyan po sa Banwaan kang Malina. Sige tabi mga tugang. Yan po sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:27 na. Bago ang gabos tabi mga tugang, aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kanta mo na tabi ang linya kang Pag-asa ha. Nganing doro-diretso na tabi kita pagkatapos kining Pag-asa. Sige, aramon tatabi mga tugang Pag-asa. Pag-asa. Magandang umaga sa inyong lahat. Narito nang lagay natin panahon ngayong araw ng Lunes, February 5, 2024. Sa ating latest satellite images, makikita natin na dalawang weather system ang nakakaapekto sa ating bansa. Ang northeast monsoon o hanging amihan ang nakakaapekto partikular na sa extreme northern Luzon at magdadala ng mga pulu-pulong mahihinang pag-ulan, partikular na sa Batanes at Babuyan Islands. Ito naman sa may bahagi or sa nalabing bahagi ng ating bansa, ang mainit na hanging easterlies o yung hangin nagmumula sa karagitang Pasipiko ang magdadala naman ng generally fair weather habang posible pa rin ang mga isolated rain showers and thunderstorms. Samantala, may mga cloud clusters tayo dito sa may silangang bahagi ng Mindanao, hindi naman ito low pressure area, pero posible na sa mga susunod na araw, ito ay magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan partikular na naman dito sa may bahagi ng Eastern Mindanao. Sa kasalukuyan, wala pa tayong monitor na low pressure area, at least for this week, malit pa rin yung tsansang magkaroon tayo ng bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Narito ang ating magiging lagay ng panahon dito sa may bahagi ng Luzon, partikular na nga dito sa may bahagi ng extreme northern Luzon o yung area ng Batanes at Babuyan Islands. Sa pag-iral pa rin ng northeast monsoon o hanging amihan, inaasahan pa rin natin itong mga isolated o pulu-pulong mahihinang pag-ulan, habang sa nalabing bahagi ng Luzon, sa epekto ng easterlies ay inaasahan natin ang generally fair weather, pero posible pa rin ang mga rain showers and thunderstorms. Medyo mainit at tanghali ang ating inaasahan para sa mga susunod na araw, lalo na sa araw na ito, kung saan yung agwat nga ng temperatura sa Lawag nasa 23 to 30 degrees Celsius, sa Tuguegarao hanggang 31 degrees Celsius, sa Baguio 16 to 25 degrees Celsius, sa Kamaynilaan maaaring umabot na hanggang 33 degrees Celsius, sa Tagaytay hanggang 31 degrees Celsius, habang sa Legazpi 25 to 31 degrees Celsius. Dumako tayo dito sa may bahagi ng Palawan at Visayas. Inaasahan din natin ang generally fair weather habang posible pa rin ang mga pulu-pulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog at ang agwat ng temperatura sa Calayan Islands ay hanggang 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa hanggang 31 degrees Celsius, habang sa Visayas, partikular na sa Iloilo, nasa 25 to 30 degrees Celsius. Sa mga kababayan naman natin sa Cebu, nasa 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Tacloban, 24 to 30 degrees Celsius. Dito tayo sa Mindanao. Inaasahan din natin ang generally fair weather habang posible ang mga pagkidlat, pagkulog.
Naka-monitor nga tayo ng mga pag-ulan, particular na sa may Soc Sargent itong mga nakaraang oras. Ang agwat na ng temperatura natin sa may Zamboanga ay nasa 24 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 24 to 30 degrees Celsius, habang sa Metro Davao, nasa 24 to 32 degrees Celsius. Sa ngayon nga, wala pa rin tayong nakataas na gale warning sapagkat medyo humina nga itong hanging amihan, although in-expect pa rin natin na sa mga susunod na araw o next week ay posibleng lumakas ulit ang epekto ng northeast monsoon o amihan. At narito nga magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw sa Kamaynilaan, Baguio at Legazpi. Inaasahan natin hanggang araw ng Huwebes, generally fair weather habang posible pa rin ang mga isolated rain showers and thunderstorms. Posibleng muling umepekto ang amihan bandang pagtatapos ng linggong ito. Sa Kamaynilaan, yung agwat ng temperatura in the next 3 days ay mula 22 to 34 degrees Celsius. O asahan nyo, medyo mainit pa rin yung tanghali. Sa Baguio, nasa 15 to 25 degrees Celsius, habang sa Legazpi, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Visayas din, inaasahan natin ang generally fair weather habang posible yung mga pulupulong pag-ulan, pagkid at pagkulog sa Metro Cebu, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Iloilo, nasa 26 to 32 degrees Celsius. Sa mga kababayan natin sa Tacloban City, nasa 24 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Dito sa Mindanao, posible itong area ng Eastern Mindanao, sakop po niyan ng Davao Region at itong Caraga sa Metro Davao. Posible na pagdating ng araw ng Miyerkules at Huwebes, yung epekto ulit ng cloud clusters na maaaring idulot ito ng trough na naman ng isang low pressure area. Kaya po yung monitor natin ito, maaaring magdala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. Magbibigay tayo lagi na update, particular na sa posibleng mga pag-ulan sa Metro Davao sa mga susunod na araw. Ang agwat ng temperatura dito sa Davao nasa 24 to 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro City nasa 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Zamboanga City 24 to 33 degrees Celsius. Ang araw natin ay sisikat, ganap na alas 6:24 ng umaga at lulubog, ganap na 5:57 naman ng hapon. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms gaya ng X, Facebook at YouTube, at sa ating website pag-asa.dosc.gov.ph para sa pinaka-updated at iba pang mga komprehensibong ulat sa lagay ng ating panahon at klima. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Na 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 na. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Gulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, salamat po sa Pag-asa. Magayon ang panahon tatabi, Sir Mar Jose Aquino Maestrado. Good morning tabi sa mga idol. Kay Sir Mar. Di okay ang satuyang panahon ano? Kay man ki nahiling ang Pag-asa ki raot ki panahon ano? Sa luwas asin sa loob kan satuyang par. No? Pwede tabi kita magbaralan. Sige tabi mga tugang, alas 7:34 na tabi, Sismati Casqueo Maranyo. Adeta na pagparapalo yun, hama commercial mo na tabi kita. Sa pagbabalik po kang programa ang satuyang istorya. Sige po mga tugang, mabalik po ang programa, lipas lang po yung mga importante sa nang pagiromdo. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa, bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi ba ako gwapo? Pahit ka na naman kan mga gwapo-gwapo mong an. Kaya ka naman sa nangaya. Mga tugang, balik na po kita sa programa, 39 minutos. Lipas na tabi ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Oras pong yan, asin ang programang ini. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Yan, napon lang nindo si Sir Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Sige, mga tugang, oras pong yan, hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, kang probinsya ni Nalbay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, kang Banwanin Malinaw. Yan pan sa tuyang mga katuwang sa programa, ha? Balik po, mga tugang, ang sa indong lingkod. Alive na alive po kita. Buhay na buhay. Mga tugang, Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Ganyan pong aldaw kita ni Lunes. Petsa 5 na kita kang Pebrero taon 2024. Sundo tabi kita, mga tugang, alas 9, kaya ano pa, fight na kita! Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, ta 20 minutos na sana bago mag alas 8. O, pagirumdum girare kita sa mga kawani ng gobyerno, ha. Mag-ramay tabi ka mo, tigwa ka mo kiplag racing nyan. Okay, sige. Eno tabi GR,
Ma'am Ja Men, ang sakuyang pasalamat sa satuyang kagurang nanta, day kita pinabayaan. Sunod, tabi sa mga nagharadit sa indong lingkod, salamaton tabi. Kang nakaaging aldaw, iba po sa pagmatikan sa indong lingkod. Pigdaradara ta sa nabaga GR sa puro pa konsuelo pa ulok-ulok, pero may iba akong namamati. Maray nga ni ta, kumbaga sa auto, sa mga indicator baga duman, nagagara na pa. Ang auto baga, pag bago mong bakalon yan, igwayan dyan sa dashboard ki mga device na pag uminilaw, may problema nga sa radiator mo. Ngaya, pag uminilaw so pula duman, dahil ka na ngayang gasolina. Bako? Maray nga ni tabi GR, tanahiling ko, nariparo ko. Tabako man ako buta. Saka na mati ko. Ngunyan, di yun. Ito palang tabi mga tugang, nadiskubre ko kang mga nakaagi. Anong aldaw ito? May mga naliligis kita. May mga nakukomentaryuhan kita. May mga titamaan na nadadagit po sa indong lingkod. Sabi ko na nga ni baga kung sala po o kung labi-labi man, mamambi bungalbal, na nadanyaran po kamo, pwede po kamo mag-file kikaso, magreklamo po kamo laban sa sakuya. Ayan ang pinaka-the best na gibuhon. Pinaka-the best pong gibuhon nindo. Kung sisay ka man tabi. Aram ko nagdadangog ka ngunyan, and aram ko na ining tawong ini mapirak na din, mapirak na. May kakayahan. Saro po ining podka ini kawani ng gobyerno. Yan. Saro po ining kawani ng gobyerno, mapirak naman, takang inot noon sa nini. Ngunyan, mapirak naman. And kaya kaining tawong ini, babae pa ini, babae, madam. Kaya po kaining tawong ini na magbayad. Ang problema niya ugaring ta ibang klase subinayada niya, ibang paagi. Pasiring sinda duman sa kadikluma, duman sa ibong na parte, duman sa munyo-munyo sinda. Duminalaga. Sabi ko na nga ni, kung buminayad ka na sa nanggagadan dyan, pwede pa siguro. Pwede pa siguro dahil man yan mapahit sa mo ki atubangan. Siyempre patraidor. Patraidor. Nata. Dahil man nga ni kaya sa atubangan. Takon niya ang pigtataram ko digdi kautikan, o di dapat na kasuhan tabi ako. Nakasuhan tabi ko na ako. Ngunyan sana ako nagkaigwa kiarog kay ni, haloy na kita sa broadcast. Kaya ito may mga nagfile sa kuya talagang kaso. Pero irak ng Diyos, nagkarulusutan ko tabi, kita, ang pigtataram tadigdi, matud, totoo. Totoo. Kudi tabi, GR, sulaban ngunyan iba. Dahil man ko nga ni ako matubo. Pero iba talaga sa pagmati ko na. Sa ibang paagi inagi, ang istorya tini, pigpapaimbestigaran ko na iningon yan. Tapag natipon ining ebidensya ko tabi, madam, manda ka sa kuya. Pati ining sinugo mo, ining mastermind, JR, si madam, pinasubcontract so, imbis na siya ang mismo ang magduman, pinasubcontract, kuminuwa kitawo, napigbayadan niya,
na suguo na arong niya kay nigibuhon mo kay Mox. Yo. Di yo. Taining tawong ini na mastermind, si Madam, mapira. May kakayahan, mapira ko na ngunya. Mapira ko na. Hali sa'y nabasan. Ngunyan, siguro natatamaan kang mga komentaryo tadigdi, although dahil ko man nga nipig. Dahil ko man nga nipig didirekta pa. Pading Germs na Gonzaga. Salamat, buhay pa sa imong padi. Dit pa kita padi. Binanatan kita kan sa mga sayo dimon. Sa mga sayo dimon nagibo. Isinugo ni Madam, may sinugo siya, babayi. Babayi man ang sinugo niya. Kaya ining sinugo niyang ini, umanda ka, tapag natipon ko ining sa kuyang pigpapaimbestigar. Ining ginibo nindo sa kuya, mabultada ini sa Indo, mas pa. Mas labis pa. Sa patraidor ang pahit nindo. Kung dahil nindo kaya akong hampangon, kumino na sa nakuta ka mo ki. So, sa bagay dahil naman ngayon yan sa konsepsyon baga. O to nagsuruko na nga ni so iba ta, gada na baga su leader. Barato man sa nakuta na duma. Siguro doon nindo na makatama tulos sa kuya. Tamaan tulos ako. Kundi pa di, ang ginamit, ang ginibo sa kuya, ibang paagi. Sa makademonyong pahit ang pinahit sa kuya pa di. Maray nga nita, nag-activate pa sa kuyang mga devices sa kuyang lawas. Na-detect ko tulos. May nag-alarm tulos sa kuya. Uni, ay may problema. Uni nga ya, may nagpapahit sa mo. Diyo. Ining mastermind, mapira ko na dangon niya. Mayamano na. Kaya nga ni dagot, kaya talaga kong ibayad maski pira. Suminugo ki babayi man ang sinugo, mataba na babayi. Mataba na babayi. And sitong sinugo niya, dumi naman sa Eudemon. Dumi naman sa Eudemon. Ayun na, pinapahit ako. Inda kong pira subinayad. Nangangalas nga ni kita, igwa pa palan ngunyang ki mga tao na arog kaya. Naday po yan mabubulong kisensya. Pading Germs. Maray nga ni, igwa kita ki mga barkada na nadidetect yan ang mga arog kaya. Matindi. Ako sabi ko, bahala na sa inda si Lord. Pero sabi duman kan sa kuyang barkada, ini ngaya sir, mabultada ngaya ini sa iya. Kung ano ngaya ang ginibo sa imo, kang tawong ini pati itong sinugo niya, mabultada ini hanggan sa pamilya paninda. Tanda nindo ya. Taka mo, duminuman kamo sa kampo ni Eudemon, pasiring kamo duma. Pasiring po kamo duma. Araw ko ta kaya pwede man indo baga ako kung naglabis-labis di giso komentaryo ko sa indo kung nasagasaan talaga kamo, napigiling nindo na dahil man kamo ki problema, tama kamo, pwede baga po kamo mag-file ki kaso. Ibahan ko pa kamo. Baga. Hahampangong ko tabi kamo. Kaya lang sabi sa kuya kay tong barkada ko, dahil ka man ngaya kayang hampangon. Ara mo kun nga ta ngaya, tama ang pigtatara mo. Kay man ako digdi nagtataram ki sala. Kuya, kumpleto baga nadadangog ko mismo sa mga opisyal. May basihan po ako, igwa po ako ki source. Tapos maurag-urag ka mo sa kuya na nadidiscovery ko ang mga katarantaduhan nindo dyan. Babanatan nindo kipatalikod pa Eudemon na pahit nindo. Klase nindo ya.
Marasa pa nagkaburuhay pa kamo sa ibabaw kang kinaba. Maray sa indo kikilatan. Yeah. Kundi sabi ko ipasa Diyos ko na sana, pero pag nakakuha na kumpleto ko ining ebidensya ko tabi sa imo, madam, tandaan mo, mababalo mo kung sisay ako. Maagan mong pahit mo, ha. Pinasubkontrak mo. Pinasubkontrak mo, tang sabi sa kuya, daing kakayahan, ining mapirak na ini, na magdulok sa Udimon. O, ibinayad. So sinugo man taludoy-ludoy, magkapirak man sana siya, dumino man. Oh. Grabe, matindi so tama tabi diya. Pero papasiguro pa rin girari ako. Mapasiguro pa man girari ako. So, iyan tabi mga tugang so nangyari. Sabi ko na nga ni digdi, ako haloy na ako sa broadcast. Pira ng dekada. Ngunyan sana ako naka-encounter kay ni kang inot dakol na pong mga kaso. Bako naman ako baguhan sa arog kaining serbisyo. Halos po mga tugang sa mga kaso ko nagkaralampasan ko po ito. Napatunayan ko na di akong sala. Puros ba na perwisyo? Pero ako piperwisyohon mo sa ibang paagi, iyan tabing ginibo mong iyan sa kuya, ika ang mabubiltadahan ka yan. Tandaan mo yan. And kung sisay iyan na naghilang-hilang ng iyan dyan, kuon ngunyan, iyon na iyan. Kasabay po ang sayang pamilya. Iyon na po yan. Kung ano po, so ginibo nindo sa kuya, mabalik po yan sa indo. Makayudimon na mga paagi. Bako po dapat arog kaya ng pahit. Ano ka mo? Mga tao pa ka mo? Bako naman ka mo mga tao, rumalayas na ka mo. Sabi ko na nga ni kung iuragan ka mo sa kuya, yun na yan. Kung abo nindo magkakomentaryoan, rumalayas ka mo dyan, mag-resign ka mo. Abo nindo mag-resign, ta na mauragon ang sa indong palakaya dyan. Pag na-reparo ka mo, maurag-urag ka mo. Klase nindo ya. Makonsensya tabi ka mo sa taong bayan. Ang pigpapararabas nindo, bako man nindo yan. Tapos kunyan, urag-uragong ka mo, mga mayaman na ka mo. Nakakagulpi ka mo, tapos pag nare-reparo ka mo, ipapait nindo sa Udimon. Klase nindo ya. Baka, kaya lang dahil maniniki mga konsensya. Gusto lang kayo ni supermisa na sindang, may dilin siya. Labot mi ngaya kung dahil ki progreso dyan. Basta ngaya kami, basog-basog ngaya kami sa dilensya. Tapos ngunya, pag nare-reparo ka mo, ang ibabalos nindo sa kapwa nindo, iba. Klase nindo ya. Ngunyan, magalat-halat katabi ha. Pag natipon ko ini, yang yaman mong iyan, inda sana kung saan mapaduman niya. Ngalasaw kang taong ini. Noon sa nini kang inot na panon, pero ngunyan mayamano na. Tarangado na pati man minalakaw sa tinampo. Kang inot, puro mo singo. Ngunyan nakagulpi na siguro. Nakagulpi na siguro ini. Nagpapasubkontrak na nga ni ki pigsusugo na ni ngayaw, paita na ngayon ni si Mox. Pinasubkontrak. Marasa pa. Iyan tabi mga tugang, dahil nindo pagtularan ang mga arog kayan. Kung may dagit ka mo,
Igwa nga ning nag-istorya sa kuya, magmadi, manay ame Bragay Silaga. Madam Manay Brenda, good morning. Kay Madam Helen. May nag-istorya sa kuya, magmadihon talaga sinda. Talagang magka-closeon sinda. Gari bagaso magtugang na ang turing. Ngunyan, pareha sa negosyo ninda. Gari ngaya para tinda. Di, kita baga pag nagkiklik ngayon sa tindahan niya kisinapot, lalagan man ki para tindang sinapot, duman man sa tubangan niya. Yeah. Di, so nangyari sa magbarkadang ito, gari na sana magtugan magmadi, kinumpitin siya. Dahil nindo pagpadaya, padanay, dayaon ang sadiri nindo. Ang Diyos dae naluloko nin sisay pama. Kung ano ang itinanom nindo sa tawo, iyan man ang sa iyang aaniho. Lokasya 6:7. Nahiling na nindo ya. Sabi ni Padi. Kung ano ang sa indong itinanom, iyo man po ang sa indong aanihon. Tandaan mo po ya. Ara mo digdi pa di ang namundo lang ako ta. Gibo bagay ni kay Yudimon? Bako naman tawang ilingo kay ni? Okay lang ko ta na kung pinailan ako kay kaso, okay lang ko ta. Pero ining ginibo mas matindi. Sa Yudimon. Sa Yudimon ang ginibo. Sobrang katraidor, patraidor. Pag-una niya siguro, dahil kumadidetect, pag-una niya siguro, dahil dahil may matitrace kung ano so nangyari, kung ano so ginibo niya. Balikan to sa istorya kang magmadi. Di yo. Hasta, so madi, masulungon so sayang sinapot, tuminindaman sumadihon, duman sa ampang kang pwesto kang madihon, tuminindaman pa di kisinapot. Di yo. Dumana nagkaigwasin daki, problema, sumagmadi, kluson ka rin magtuga. Ang ginibo, nagiiwal na, nagrarauta na. So pabakal digdi kang sinapot 15, pagabot duman sa ibong G's, di nagurag-urag. Madaling sabi, nag-iwal suduwa na, dumana nagpuo. Nagmumudahan, nagrarautan, nagruluwasan na sa mga nagtaramuan na. Di ang ginibo, grabe suurag na kansarong madiyon. Duminuman man sa kampo ni Satanas. Duminuman sa kampo ni Satanas. Ginibuan sumadi niya ki arog kaya. Sus ko. Araw mo tabi pa di. Ading germs. Rulugad na sudungo. Matatangkas na sudungo. Kung sain-sain ng mga doktor duminuman, day narahay. Matatangkas na sudungo. Katapos-tapusin na araman. Date na sana, nagkakawang-kawing na sana sudungo. Naaraman na. Pinabanatan pa lang siya duman sa kampo ni Satanas. And ang suspect mga tugang, and nadakop man sana ito, sumadihon niya man sana. Huli na ang lahat. Nagbasol. Nagibi-ibi. Madi, patawadon mo ako, madita. Nadarasan na ako kan sa kuyang emosyon. Yogon mo ya. Dumino man sa kampo ni Satanas. Pagabot ki panahon nagparahibi, na konsensya. Yogon mong ginibo niya ya. Mapawi mo pa man ya. Dahil na siguro ibang naisip kundi paduman. Dahil kita kayang hampangon. Sabi nga ni Sako, dahil ka kayang hampangon. Mapirak ang taong ini.
Kaya niyang bumayad maski pera, maski pamilyon. O to duman niya ako may paragadan duman day ka buminayad maski 20,000 mapahit na ito. Siguro doon sa ninindo akong tatamaan nindo ako. Siguro doon nindong mapuruhan tulos nindo ako. Pero iba, Manaylil, iba so ginibo sa kuya. Sa demonyo, demon. Duman sa kampo ni Satanas duminuruman. Para perwisyon sana ako. Maray nga ni tabi, Sir Tony Barya, maray nga ni nag-activate pa man sa mga device kan sa kuyang dashboard. Ang dashboard baga, so auto baga, ang auto baga may dashboard iyan and may mga indicator dyan. Pag ngaya lobat na yan, mailaw duman sa baterya. Pag day ka na ngayang gasolina, mailaw duman. Pag nahiling na halang ko ngayon temperature, mailaw ito. Maray nga ni nagagara na patabi, Sir Tony Barya. Takunda na diretsuan si Manny Moxeya, si hulbutana, nahulbot kita. Pira pa daw tabing mga tawang arog kay ni. Huna ko, moderno na kitangon niya. Igwapa mampalan. Taang sabi duman, ining tawong ini, dai niya kaya. Huminanap kita o pinasubkontra. Hanapin daw ngaya dyan na pwede ngayang perwisyon ta si hulbutana. Ibinayad. May sinugo. Sinugo, mataba-tabang babayi. Baka gusto man kayo ni magpaniwang. Yeah, baka gusto magpaniwang kayo ni. Diyo. Dito binuman. Sabi ni Pading Mike Nausian, in-execute. So sa inda pong plano sa kuya. Kanamati ko man tulo. Linga na po nindo. Mapirakon. Sabi mapirakon ngayon And saro po siyang kawani ng gobyerno. May katungdan sa gobyerno. Ini pong may kagibo sa kuya. Sabi ko na nga ni, aloy na kita sa broadcast. Ngunyan saan ako naka-encounter kay Arog kay ni. Kanginot, nakasuhan talaga ako. Ito, maray. Pipaagi sa tamang proseso. Nag-hearing kami, perang taon kami nag-hearing. Napatunayan mga tugang na dahil ako isala. Pero pag banatan mo isip-isip, nagluya sa internet o pinutol kita. Si Matt. Ora kita. Di sa ibang okay man. Naputol kita. Naputol kita. Nailing na nindo yan. Pati ang broadcast na puputol. Naghihiling siya Nagdadangog siya. Nahihiling niya ako, tigdadangog niya ako ngunya. Gusto mo, ipablock mo naman ako. Yang nasa isip mo tabi, madam, yang ugali mo, bako na sa makatawo, demon ka na. Gaman ka sa kampo ni Satanas. Pero may pagkakataon patabi na magbakli ka. Pwede ka pang magbakli. Madali na baga. Norenzo Pangoros, Ash Wednesday, o sa February 14, Valentine's Day Malawg na kita sa Kwaresma. Holy Week na kita. Ini siguro ang tama na pagsulsul kan sa imong kasalan, sa ginibo mo sa imong kapwa.
Takong arog po kayo niyan mga tao, nako, may problema na po kita. And ang matanggap man sa nakayan, so nagtatanggap man kayan, pirak man ang kaipuhan, siyempre gigibuhon niya. Kasi kayang bumayad maski pira. Kung puro baryaman sana, dahil man ito ma-akseptar. Kasi malalag din sa peligro ang buhay niya. Kung siya para gibuki arog kaya. Sa kampo ni Satanas bagaya. Dumino man sa kampo ni Satanas. Bako? Iyo man sa nang kayang bakalon, iyo man sa nang kayang bayadan, duman sa kampo ni Satanas. Pero kung duman siya nagpail sa korte, dahil niya kayang bakalon ng hustisya. Dahil niya ako duman madadali. Digdi daw ngayon ibanatan da si hulbutanan sa kampo ni Satanas. Digdi ta daw ngayon pa ito nini. Kung baga makalusot ngayon eh. Paano kaya? Tanaditik tulos ka mo. Paano po kaya? Siguro ngunyan, dahil ka na nangangaturog. Mabaltada po sa imo so ginibo mo sa kuya. Tandaan mo yan. Ngunyan, tarog ka yan. Ako bako man sa, ako tabi mamlis man lapas ka po sa balon. Dahil ako po apod kayan so igwa kaya na tao ngayon so sana ngayon magadan ka na dahil ako kayan ano yan so pigmamaldisyon dahil po ako po tataw magmaldisyon ni sarong tao pero hirat po nin Diyos so mga guminiribo po sa kuya kasalan kinuana sinda ni Lord dahil po ako na nagmaldisyon kaya dahil ko po yan tigpapangadji na arog kaya. Kundi bahala na sa indoan sa tuyang kagurang na. Ilinga po nindo. So may mga ginibo sa kuyang kabulastugan kang mga inot na inot pang panahon. Nagkagaradaan na baga? Nagkagaradaan. Kaya ikatabi madam. May pagkakataon ka pa. May pagkakataon ka pa nang magbakli kan sa imong gibong iya. Open po ako, pwede kan hanapon mo ako, pwede mo akong kauronon. Papatawadon ta ka. Papatawadon ta ka. Hindi pa huli ang lahat. Papatawadon ta ka. Okay. Sige tabi. So hanggang dyan nasa na po kita sa mga nagaradit po sa kuya sa lamatunon. Medyo okay ng pagmati ko pero pasiguro man po giraray kita. Takong magpapadagos ini dahil ini nagmaterialize so primero niyang attempt sa kuya, igwa pa yan na ibang paagi kung talagang hirit siya. Kung talagang desidido siya. Kung baga dahil naglawag so primero, so sa kambyo baga tabi GR, dahil ngayon naglawag so primera, madigdian sa segunda. Kaya tabi preparado po ang sa indong lingkod permi. Okay, pero pasiguro yun ang sabi ko, pasiguro manggiraray kita. Pasiring kita duman sa sinsya. Kaya tabi ka batching nulikam ba kung day ka man sa maray na gibo dyan, sige mo masanong tukad-tukad sa bulod, maray pa umuli ka digdi, bantayan mo lamang ako. Bantayan mo ako. Kung sa'yo ako magduman, duman ka ma'am, pero dapat nakatalikod ka. Ang babantayan mo sa kuya, so sa likod ko. Tas atubang ko din problema. Sa likod ka man. Tapag dinabal ako sa likod, ikaw mo na ang tatamaan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Dai mang maldisyon na dai magbalos. Ibaga. Pero pwede pitikon. Ara mo ang tawo tabi mamlis, ang aki nga ni baga pigbabadula.
Ang aki baga pag napasalang aki, nga tatig babadulan ka mo, sige daw. O ikaw mamlis kang aki ka, nga tatabig badulan ka kang magurang mo. Kasi may ginibo kang kasala. Natatabi na dulang ka, nganing magtanda ka, itong sala na ito, kasalan mong ito, dahil mo na pag-utrohon. Kaya pigbabadulan baga kita ka ito. Bako? Takong dahil ka pigbabadulan, bako ka padaba kang magurang mo. Pigpapabayaan ka sa natig tutulirar ang sa imong salanggibo kan sa imong magurang. May tama tabi ako, Adan Eva Jr. Pondohin daw ako dyan kang ikaan mabantay. Buta ka, paano mo man mahilig? Ay, napahit mo yan. Sabi sa ko ni Adan Eva Jr., siya daan mabantay sa ko. Naday ka nga ni, nakakahilig. Pangya. Siyari sa mapa ko naman. Mabuoton po ako. Dahil ka pala nabadulang kang aki ka pa, adi. Ay, maray, adi. Tangaram ko kaya, pag ang aki, kita baga magura. Pag nababadulan ta na, tatatig babadulan. Alangan mambadulan mo na daing rason. May diferensya katabi kaya. Kaya tatig babadulan dahil namumutan ta padaba taan sa tuyang aki. En habuta na mapaduman siya sa kampo ni Satanas. Nasagutan tabi nindo ako. Habuta po kaya. Sir Benji Rosal, salamat to nung tabi sa imo, sir. Salamat tabi. Kita po digdi, ako po ang sa indog lingkod, day po kita mapundo, kipagtabil digdi, kikatotohanan. Day po kita kayan madadara. Maski, Sir Benji, binanatan ako kipang sayo dimon. Tay lamang nindo ako mapapundo ni nga, matakot nindo ako. Lalo ko pang kukot-kuton ang mga katarantaduhan nindo dyan. Tandaan nindo yan. Ngata sala na ngunyan magtaram kito to tabi, Sir Benji. Kung arog na kita kainidigi sa Pilipinas, bawal na kita magtaram kang katotohanan, di maglakaw-lakaw na kita, pasiring na kita dyan sa natunawan. Di ba? Dipisi lugaring sa indo pagkamunti taramaan, arog kaya no. Dahil man pala nindo kayang mag-file kikaso sa kuya, tapos maduman ka mo sa kampo ni Satanas. Taduman nindo ako babanatan. Maray sa indo relatiguho. Sabi mo ngayon dahil ka ngayon mabalos. Pero sabi kung ano ang tinanom nindo sa indong kapwa, iyo man po ang aanihon nindo, mas labis pa. Tandaan po nindo ya. Kung ano ang ginibo nindo sa kapwa nindo, iyo man po ang ibabalik sa indo. Yan po ang tandaan nindo. Ikatabi, madam, may pagkakataon ka pa. Sabi ko na nga ni, open po ako. Pwede mo akong kahurunon, ara mo ang cellphone number ko, ara mo ang Facebook account ko. Pwede mo akong kahurunon, papatawadon ta ka. Papatawadon ta ka. Papatawadon tabi ta ka. Sige, pati sa sinugo mo. Pinasubkontract mo pala. Pero pigbibilog ko na ini. Pigbibilog ko na ining mga ebidensyang ini. Pag pinadagos mo pa ini, dahil ka nakapasar sa primero pa sana, sa primera, pag nagsigunda ka, siguraduhon mong makasigunda ka. Kapag pinadagos mo ini, tabi, umanda ka, tayang yaman mong iyan, hinda kung saan mapurot iyan, kung si saan makidabang kang yaman mong iyan. Mayamanon dahil ni Sir Benji, yugo-yugon mong kaya pala na kung ibayad na milyones. May 20 milyon sa nangani dyan, may 10 milyon sa nangani, pwede mo na kung ibayad, pero sigurado nindon, tatamaan nindo ako. Mag-request ka kay bodyguard. Ni si Adan Eva Jr. sa nang ipag-iba ko.
Ha? Si GR sa nang ipag-iba ko, mababantayan ako ka ni GR. Okay na ya. Mas nakakahiling pa si GR kaysa, diba? Bako? No, yung tabi, kaya pala na ko iba, kaya ko ibayad, tapos dumi naman ka mo sa Udemon. Sayang lamang kang bayad nito. Oh. Pati palugod dito, masa pa rito ki, ay, hindi ako sana. Ipasakitan man pala niya na di. Pag may ginibo ka sa kapwa mo na hindi ka nais-nais, sus ko, iyo tabi man ang mabalik sa imo. Mas pakaya. Yo. Kaya katabi Adan Iba Junior, dahil ka magparadukot-dukot sa kuya, taba ka madamay ka. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Maray lamang kung masalo mo ma. Yo. Sige tabi ha. Okay. Pero sabi sa kuya, bahala na ngayon si Lord sa inda. Yo. So, yun ang sabi ko, ako, open po ako. Makahurup-hurup ka, maghurup-hurup ka ngunyan, tay ka na nangangaturog kang ginibo mo sa kuya, nakukonsensya ka na, yaon po ako. Apudan mo ako, kaurunon mo ako, papatawadon ta ka. Yo, nganing matiwasay po, magbalik ka po kay Lord. Nganing matiwasay po sa imong pag-iisip. Tagari nalis ka. Domino man kasyo Udemon, na-recruit ka. Magbalik ka tabi sa satuyang kagurang na. Yo. Gari nabuta ka na kan sa diri mo kang pirak mo, mapirakon ka na palanda. Yo, mapirakon na data BGR. Mayamano na. Nagulpi na. Nakagulpi na. Yung tabi, sige hata, ano bagay, sabi ko na nga ni, February 14, Ash Wednesday po yan. Panguros. Mapo na po so Holy Week, mapo na po kita sa bulan kang Koresma. Yan po so mga pagnilay-nilay kan sa tuyang mga kasala. The Lord never leaves the guilty unpunished. Tandaan po nindo ya. Tamalawag na kita sa Kwaresma. Yan ang pagkakataon tatabi na magurup-urup kita. Ako sabi ko sa indo, ako minagad daw kidispensa kung nakukulugan ko tabi kamo, pero kung nakukulugan ko kamo, ibig sabihin po kayang padaba ko kamo. Dahil ko po yan pigtutuyo, pero padaba ko kamo. Kung ngata ta nakukulugan ko kamo, ngata. Pigpapagirumdum ko kamo na ang pigigibo nindo nakakalihis na kamo. Dahil na kamo na sa tamang daan. Tako para tabil ako digdi kay karautan, kay dahil katotohanan. Wala na ako digdi. Pwedeng nasa prisuan na ako. Nakasuhan na ako. Pero kung ang pigtataram ko digdi katotohanan, totoo. Tapos maurag-urag kamo sa kuya, may problema tabi kamo, bako ako. Padaba ko kamo, kaya ko kamo pigtataraman na arog kaya kamo nakukulugan. Kaya ako kamo nakukulugan. Kapadaba ko kamo, nganing maayos din do. So arog po kayang kasimple. Arog lang po kayang kasimple. Ngani pong magka-klarado kita. Sabi ko na nga ni Sendo, kung tarantado ako, haluin na ako mayaman. Kung tarantado ako, perandikada na ako sa broadcast, dapat mayamano na ako. Nga tangon niyan tayaon sana ako digdi. Kamuti manggirari ang pikakaon ko. Ang serbis ko pamaba, guyod ki Karabaw. Mas maray na ngaya so serbis mo pamaba, piguguyod kang Karabaw, kaysa ika ang guyodon kang Karabaw.
Yugon mo yan, pag ika nang ginuyod kang karabaw, pag tinuto ka kung saan ka ngaya sa wala sa totoo, tanagagakuda na so, dungo mo sa, nagagakuda na ang dungo mo, tinuto ka sa wala ka sana, dahil ka pwede magtotoo. Nako? No, kaya iyan tabi. May pagkakataon katabi nini. Madam, may pagkakataon ka pa. Kung ikaw niya nakaka-experience na dahil ka nangingiturog, pagpapasabungan ka na, nag-iiriwal na dyan sa emosyon, mga munyo-munyo tapos yung mga may pagkakataon katabi na, magsulsul ka sa imong kasalan, naginibo mo tabi sa sakuya. Yo? And Romani ka sa kuya. Kaulayon mo ako. Papatawadon takakan sa imong ginibong ya. Yo? Sige tabi. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige. Alas 8:22 na tabihan sa tuyang Philippine Standard Time. Break muna kita ha. Sarabay po muna kita, Sir Benji, sa Orasyo Impirata. Nganing pasabungan lamang tabi ni si Madam. Pasabungan po kan sa tuyang mahal na Diyos na napasala sudaan niya. Maling daan so inagihan niya. Maling daan so dinumanan niya. Kaya ibalik tagiraray siya sa tamang daan. Sa pagi po kang Orasyo Impirata. Orasyo Impirata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksunan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Sin Reparo sa Bicol Net TV. Bisyo Sin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Tulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, balik na po kita sa programa. Alas 8:29 na ang satuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, asin ang programang inidaraman po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po yan mako along National Road. Sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Ano? Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house, ayan po dyan, MBY Dormitory. Yo, safe na safe po kamo dyan. Kasabay taman sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Burse ng siyudad din Tabaco, Cons Irene Morales Pahot dyan po sa Banuan kang Malinaw. Sige po mga tugang, doro-diretso na po kita. Ako mapogirari yung sa indong lingkod, Manny Moxea po ini si Mr. Holbutana. Nganyang pungal daw kita nin Lunes, ano, pet sa 5 na kita kang Pebrero.
taon 2024. Sundo tabi kita alas 9 mga tugang, mga kabayan. Rawang alive na alive pa kita. Ayun. Kung machimpuhan ninda. Sige po mga tugang, duro-diretso na kita! Serbisyo, sinripan, kaibahan, si Manny Moxay, Mr. Hulbutan sa Bicol.tv. Okay, sige tabi kay Alice Casquejo. Good morning tabi sa mo manay Alice. Naka-plug racing na tabi ka mo. May plug racing unyan ta Lunes baga ano. So mga kawani ng gobyerno, Madam, laog na tabi. Laog na tabi, Madam. Kung dai ka na napapam hunok kang say mong kamugtakan, pwede mo po akong apudan, pwede mo po akong kaurunon, tapapatawadon taga. Sige. Okay. Digdi kita, takasudma, Ma'am Helen Grace Bulima. Oy, salamat unon ha sa mga nagmamakulog po sa sendong lingkod. Pag nawara pala nako, dakol man maano, dakol man ang manginayang sako. Iyo. Dakol man ang manginginaya. Pag nawara ako sa ibabaw kang kinaba. Pero okay lang yan. Ako tanggap ko yan. Tagabos man kita paduman. Pero dapat sa tama. Iyo. Bako na python mo kan sa Udimon. Ako taya nagabos kita tabi magagadaan. Pero dahil mo pagpagihon duman sa maka Udimon na paagi. Iyo. Bako dyan. Gabos kita magagadaan. Tapo yan maano. Kasi simplihan tama sa nambuhay. Pero kung papahiton mo na sa ibang paagi, ikatabi, mabultada man sa nansay mo. Kasod mga tugang, so bulkang mayon, nag-alboroto. Natangyata nag-alboroto. Nagkanta ngaya sa video kay sumadihon mo. Tama na yan ha, tama na yan. Basta kita tabi, medyo okay na ang pagmatita. Ayan. Ikumpara kan mga nagkaging alo, talagang matindi. Pero pasiguro man tabi giraray kita, no? Manay Alice. Pasiguro man giraray kita, paano kayo ni? Kung halimbawa, dahil ko na may pamidbid so, ama kang aki ko sa imo. Paano kayan? Paano ko pa ipamidbid so, ama kang aki ko sa imo? Kung in kaso, madiskwido kita. Sabi ka nga ito hanggang Philippine Institute of Volcanology and Seismology na nag-alboroto sa bulkan kasod matabi Mamales, Manayales, alas 4:37, phreatic eruption. Uminabot databi sulangkaw kang abo, hali sa crater 1,200 meters. May ka naglaw. Okay na tabi ta. Paano kayang pagbakong okay di dahil ko na yan may pamidbid so ama kang aki ko sa imo. 1,200 meters daso linangkaw kang abo hali sa crater tabi Manay Alice. And syempre pasiring so abo duman sa may southwest portion kang bulkan. Pasiring baga duman sa Paros diyan sa may parting Daraga, Kamali, Ginubatan. And diyan pa sa ibang area. Pero ang sabi kang provincial government tabi kang Albay, dayda sindama pa tupad nin evacuation. Ang provincial government kang Albay. Mantinido pong nasa alert level 2 ang bulkang mayon.
Kaya mag-iringat na sa nadatabi kamo sa mga rayaon dyan sa pamitsan kang bulkan. Kamo ang nakakaaram kang sitwasyon dyan. Pero permi man dapat kamong alertado. Yo? Dapat permisa na kamo perming alertado tabi. Yo? Okay, sige. Digdi kita ha, nagkarelibong kita tadakulon so nag-anunsyo na kaini na igwa kita kilong weekend. Ngunya na simana. So pimirong pig-anunsyar, kasabay so pitsa 8. Yo? Lato na hata napon ko daw ito so pimirong pig-anunsyo na pitsa 8. Ha? O, pitsa 8, so Muslim holiday. O, bako man pala tabi sa Gabos, may iba sa ng lugar. O, kung anong mga lugar. Ang pinaka special working holiday ng Gantabi Manay Alis, poon sa Biyernes. Biyernes, yo, long weekend, Friday, Saturday, and Sunday. Yo. So, Pitsa 9, proclamation number 453. Yo. And Pitsa, o kaya sa Sabado naman, proclamation number 368. Yo. Chinese New Year pala. Chinese New Year pala sa Pitsa Gisani. Maray kayo ni magkakan kitikoy. Bagong ang tikoy, pampaswerte databi ya. Tapos ampaw. Julieta Princess Brizuela. Morning tabi. Bagong ang tikoy, pampaswerte, tapos ampaw. So ampaw na nababakal dyan sa tindahan, so may kulay ngani, may kulay yellow, may kulay pula, may green. Bagong ampaw ito. So pag natipdas ka baga tabi kay Manay Alis, kang aki pa baga kita kito, pag natitipdas kita, pipainom kita ki Royal. Bako? Royal, tapos ngani ngaya maglatawan sa tuyan tipdas, papakaunon kita ki ampaw. Bagong ampaw ito. Ay, Chinese New Year pa lang sa Sabado, adi. Si Saidaw mato sa tuya ki tikoy man lama. Yo? Oni po so holiday sana sa Pitsa 8. Ampaw na may laog na pirak. Ay, bako ito. Ang ampaw, so tigbabakal baga dyan sa chicheria. May bilog nga ni kan, tapos may square. So garibagaan maluto na subahaw, tapos binalad, tapos sinanlag. Na-torture so maluto. Linuto mo na. Di maluto mo na. Yo, maluto. After kang maluto, binalad. Sa San Laguna naman. Yan ang ampaw. Bako so ampaw na tiglalagang kipira. Pwede man magtao sa kuya ki ampaw, ta Chinese New Year baga sa Sabado. Manay Alis. Chinese New Year, pwede man tabi ka mo, ma-acceptar po ako ki ampaw. Yo. Narumduman ko kito, may nagtataw kan sa ko permi. Taon-taon yan, tigatawan ako kaya. Undangan yan kung marumduman ako. Sabi digdi mga tugang, ang February 8, holiday sa natabi ini sa mga ibang lugar. Nagkakapersa ng lugar ha, digdi po sa Pilipinas kung mahal. Sabi kang National Commission on Muslim Filipinos o NCMF na deklarasyon na holiday po February 8, 2024 ay para lamang sa nagkakapirang lugar digdi sa bilog kang Pilipinas. So, ang paglilinaw tabi, piyesta official po sa bako po ini piyesta official sa bilog na nasyon. Oni sa nadatabian mga sakop kang Muslim holiday. Honi tabi dyan sa Basilan, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Maguindanao, North Cotabato, Sultan Kudarat, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Cotabato, Iligan, Marawi, Pagadian, and Zamboanga. Yan sa natabian mga deklaradong holiday sa Pitsa 8.
Yo. O, pitsa 8 tabi yan. Baka tabi di ka mo magralog sa pitsa 8 ta. Sabi holiday. Nga tama nga Muslim ka mo. So, kampo ni Satanas, baka holiday. Yo. Klarado kita ha. Baka, dahil nga yata may long weekend baga nga yan. Pitsa 8 hampon. Yan tabi ha, malinaw. Na bako po holiday sa buong nasyon kang Pilipinas sa pitsa 8. May mga nagkakapira sa natabing lugar. Bako magkita mga Muslim. Yo. Duman sana. So ang holiday ng mga tugang sa pitsa 9 Biyernes. Yo. Biyernes special non-working holiday ini. So, sa paagi kang proclamation number 453. Pag Sabado, mga tugang, ayun na yan. Chinese New Year. Ayo. Chinese New Year. Ito subarkada kong singkit. Maagad na, magitang tikoy. Iyo. Maagad lamang kitang tikoy. Kang nakaagi pala na pet sa Pebrero 2, kang Biyernes pa lang, Kandilarya pa lang tabi manay alis. Kandilarya. So pagbindisyon kang kandila. Kang aki pa ako, narumduman ko ining mga pagbindisyon kang kandila. Kang aki pa ako, ang pigpapabinditahan kay ito, bako man kandila. Tinapay. Mabakala ko kay ito kaysa 10 pesos na tinapay, pag mabindita na ta. Pigwiwigwigan bagan kan so holy water. Imbis na kandila andara, tinapay. Indagon niyan kung iyo pa. Kandilarya, kang Biyernes palang tabi, pag bindita kang kandila. Ang sunod kan, palaspas na rin. Pagkatapos kang, palaspas ang sunod. Palaspas bago Ash Wednesday. O ano nga yung aldaw ang Ash Wednesday? Anong aldaw tabi ang Ash Wednesday? Nealis. Anong aldaw tabi ang Ash Wednesday? Sige daw kung aramo. Ayan pala, Valentine's Day pala ang Ash Wednesday gunya. Kaya ngaya paglag ngaya kikros, dyan sa mong angog, drawingan mo naman ka na yun ki puso. Iyon sa pigapod ngayang cross my heart. And please be careful with my heart. Sabay palan. Panguros. Delikado mga panguros mo ngayon. Ay, manialis. Panguros. Sa Valentine's Day ha, panguros. Pakaray. Panguros, so tiglalagan ki abo ang satuyang angog. Nagmula sa lupa. Pabalik manggiraray sa hindi kumpasahin ni si Mada. From dust to dust. Sabi, naghali kita sa abo, pasirin kita sa abo. Paano nga taday man ako mapakremate? Di Sir Charlie Baldonado, good morning tabi. sabi ni Manayan, magngalab-galab ka sa nangaya dyan, tadakol ako digdintigar resibuha. Sige sa nangaya, ngalab-ngalab sa nangaya dyan. Taon na nga, dakol ako digdintigar resibuhan sa munisipyo. Sige kita mangalab-galab kita. Basta, ang Ash Wednesday palang tabi next week, Valentine's Day mismo. Sir William Gibara, good morning tabi sa imo.
Ay, Diyos ko na sana. Paano ka ini? Di pag Ash Wednesday baga, bagong bawal ang karne. Sir William. Sir William. Shh. Bagong bawal tabi ang karne. Yan na naman nga kita. Bagong iya tabi, Ma'am Maria Elena, pagbawasan. Ano apelyido mo pagdagdagan? Nahiling mo na yan. Para dagdagan ta, bata sige nang mahal kan Barakalo. Maria Elena Renido, pagbawasan. Pagbawasan na da. Tabi. Oy, pag ano daw tabi nindo ako, tagarilingaw ko na. Di ba pag ano yung Biyernes ba yun o Miyerkules? Sir John Sidinyo, good morning tabi, Sir John Sidinyo kang Berman Ice Cream. Diyan po sa Liga. Kay Ma'am Tet. Gari maray dyan mag-date dyan sa Berman Ice Cream tabi, Sir John. Paungit-hungit ka mo ki ice cream kang kadate mo. Iyo. Kaya lang yaon dyan si Ma'am Tet. Pag mag-date ako dyan, mahiling ni Ma'am Tet, tapos pipicturanan. Iusip ako kaya. Dahil ka ngayon dumaan, sabi ni Sir John. Duman niya kita, tamay aram niya akong tagong lugar. Pondo daw ngayon dyan. Madyan man si Ma'am Maria Elena, pagbawasan. Pag nag-date ako dyan sa Berman Ice Cream, problema. Iurusip ako kaya. Oto ngayon duman sulbutan na may kadit ngayon, may kasubo-subo kaya kang ice cream. Iyo, basta dyan ka mo tabi, dyan ka mo sa Berman Ice Cream, dyan iyan sa sentro kan Ligaw. Sa gilid, gilid Ligaw City. Masira mo ng ice cream dyan ni Sir John na Sidinyo. Pag birthday ko, ma ice cream kita. Ma ice cream kita sa birthday ko, Sir John. Pag-ibo kita ki anong flavor itong mga masiram. Pag birthday ko na, ngunya na Valentine's. Basta so iba, pwede po ka mo dyan pwede po ka mo magpa-share, mag-date dyan sa Berman Ice Cream. Paano kaya yan pa si Ma'am Joy. Mausipan si Ma'am Joy, sigurado. Di sige tabi. Sa mga moderate tabi sa Valentine's Day. Kaya yung sabi ta, Ash Wednesday, gari bawal ang karne, pag-araw kayan. Bako, panguros bagay ang panguros. Marilyn Gomez tabi, good morning tabi sa mo. Sir Ryan Generesas, good morning tabi dyan sa Regional Training Center kang Philippine National Police dyan sa Camp Ola. Ash Wednesday next week. Okay. Ano nainot? So palaspas o ano tabi Sir John na nainot? Palaspas? Ano? Di ba yung may pigapod kitang palaspas o pigbinditahan so uliba yan? Uliba? Gari inot so palaspas kaysa Ash Wednesday. Kundi ako nasasala. Kasi si palaspas so mga palaspas tang ano ito? So mga palaspas ta, kukurlektahon ito, susuloon, ito sumagiging abo na iyo ang pang cruise. Baka kundi ako nasa inutan palaspas, di ba? Takukaon sa palaspas, susuloon, so abo ka ito, iyo ang gigibuho na pang cruise sa satuyan mga angog. Kundi ako nasasala, i-correct na sa natabi nindo kung tama yan. Basta nainot ko, basta palaspas siguro, para sa kuya, palaspas, tapos Ash Wednesday. Di, alimbawa, so mga nagkataragot-tagot ang palaspas, itatawta ito sa simbahan, nainot ang Ash Wednesday. Wala. Sige, kung ano, basta naramdaman ko yun eh. So mga lumatang palaspas, ibabalik ito, itatawta sa simbahan, tapos susuloon ito, so abo ka ito ang gigamito na pang cross sa satuya sa angog. Kundi ako nasasala ha.
O di, paano mo maikross so palaspas kung mainot so as Wednesday? O, pwede next year. O sabi ni Ma'am Aruba, nainot ang as Wednesday. Okay, sige. Res Buhay, good morning, Tabi. As Wednesday. Nainot so as Wednesday, Tabi. Tama. Nainot da so as Wednesday. Pasensya na kamo, tigre-recall ko kaya ang pigagamit baga kaya na pag so palaspas, isulo baga iyan, tapos so abo kay to, iyo ang tigagamit sa pang-cross. So tama po, as Wednesday pala ang inot. Iyo, tama. Tas so palaspas palan so paglaog kan sa tuyang kagurangnan sa templo. Tama ba ako? Nalingawan ko na kaya Sir John so pagklase ko sa seminaryo. Nalingawan ko, nagklase kaya ako sa seminaryo, sarong aldawsan ako Sir John. Pipaluwas tulos ako kang padi duma. Akan mo nag-eskwela ako sa seminaryo o. Sarong aldawsan ako, pipaluwas na ako. Lumas ka na ngaya. Hataya ko, pwede ka na ngaya magmisa. Pangyayari. Pinalos ako, Sir John. Luwas na daw ngaya. Dahil kang nga di pwede. Pwede ka na ngaya magmisa. To na madali sana. Pundo daw ngaya. Old palaspas, so tigamit. Sir John. Tama, ayo pa nangga. Badig sabi ko sa mo, so mga lumang palaspas, ito ang isulok dyan sa simbahan. Sige, salamat to nun ha, at nagkarelibong na kita. Kan mga pahit na yan. Sandali ha. Alas 9 na pala. Hi na ito. Iyo, okay. Sige. Old palaspas po ang pigagamit sa Ash Wednesday. Okay, tama din ako naman. Iyo, pero inot pa lang sa Ash Wednesday. Tama. So pagwagayway kang palaspas, so paglaog pasanakan sa tuyang kagurangnan duman sa templo. Pigsabat checking mga palaspas. Iyo. Tama tabi ako Sir John. So paglaog kan sa tuyang kagurangnan sa templo, tigsabat kan mga tao na. So palaspas sigaro tigwagayway so palaspas. Gari ba so ngaya may bisita kaya kita sa barangay. May mga aki na nagbawagayway ki mga flag aron kaya. Ayo. Okay, Palm Sunday. Nainot ngaya ang Wednesday sa Sunday. Palaog na sa Semana Santa. Iyo. Tama. Next week. Malaw na po kita sa Semana Santa. Iyon yung pagkakataon na magsulsul po kita kan sa tuyang mga kasala. So mga giniribo ta sa kapwata. Ako sabi ko na nga ni ako inot permi ang sakuyang paghagad ki dispensa sa mga nakukulugan ko. Minagad po ako sa indo ki dispensa kaya. Daybali na tabing makulugan ko kamo. Daybali na tabing makulugan ko kamo. Tanganing maiayos ta. Dahil man baga kimagurang na nagbabadol na daing dahilan. Pigbabadulan ka, tamay dahilan. Entig papasabot ka, nga tatabi na dulan ka. Kita bagan mga magurang, nga tatabi na dulan ta ka. Anong ginibo mo? Sala ngaya. Anong ngunyan ang naukdan mo? Dahil na po ako magibo kisala. Bako? Di na itama. Pero kung paulit-ulit, na pigigibo mo susala, may problema. March 24 tabi ang Palm Sunday this year. March 25 po ang Lunes Santo. So nainot so as Wednesday.
Petsa 24, Palm Sunday. Lunes Santo pag, tama. Doro-diretso na pala nini. Ayo, 25, 26, Lunes Santo 25. Paano so Marso 14 dyan? Sa puso, Marso 10, ano ito? So Marso 10 ito, 12. 12-14 ba o 10-14? Tatayan ta sa waiting. Sabi mo ngayon, ka nagtataya sa waiting. Iyo, adi. Dahil manangad pala na ako nagtataya. Ilag mo dyan, so, ano ito, pitsa 10 o 12? Nahiling mo na ngaya. Basta yan basta yan na pitsang yan. 10, 12, o kaya, 10, 12 yata. Sige daw, 10 ito o 12. Madalian man sana kami. Sunudan man sana kami. Sunudan man sana baga kami. Basta mainot siya sa ko. Si Pade, mainot siya sa ko. Pitsa 14 ako. Kaya sa pitsa 14, ma-ice cream kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang 3 minutos sa sanatabi bago mag-alas 9. So, digdita naman po muna para mintras na tatapuson ang sa tuyang programa. 11-12, Chinese New Year. Sir John, ano daw tayaan mo yan sa waiting? Karimalo siya. Chinese New Year, 11-12. Show mo nang gano'n. Ay, mga tugang, paaram na po muna kita ha. Sabi ko na nga ni Tabi. Mas magian sa pagmati, Sir John, na day ka nagkikimkim ki dagit sa imong kapwa. Ako Tabi, open po ako ha. Kung may naginibo man po kamo sa kuyang kasalan, Romani po kamo sa kuya, patatawadon ko Tabi kamo. Sige Tabi. Mga tugang sangaran po ni Maestro Niladto ng Samoya pong station manager. Sangaran po kan mga katuwang tadigi sa programa ang MBY Dormitory. Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw. City Councilor Riner Burse. Cons Irene Morales Pahot. Iringat po kita Gabos ha. Have a nice day po sa Gabos. Param na po muna sa indong servidor asin taga-reparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Padagos po kitang magsiservisyo sa paagi po kaning program. Adios amigos, domo arigato. Iringat po kamo, sabay kita sa aga naman kita 7 to 9 digdi sa programa. Bye-bye. Ingat po kita. Adios amigos, domo arigato. Serbisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik
kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World